ꯊꯧꯖꯔꯤ ISTV News ꯃꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯇꯔꯥ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯂꯧꯕꯤꯁꯤ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯆꯥꯗ 50 ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗ 30 ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯕꯗꯨꯜ ꯅꯁꯤꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯔꯣꯡ ꯄꯤꯖꯩ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯆꯥꯗ 50 ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯅ ꯆꯥꯗ 50 ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯅ ꯆꯥꯗ 10 ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯆꯥꯗ 30 ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯕꯗꯨꯜ ꯅꯁꯤꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ 2013-15ꯒꯤ ꯔꯥꯏꯁ ꯀ꯭ꯔꯣꯞ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯟꯖꯦꯟꯊꯣꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯟꯐꯔꯦꯟꯁ ꯍꯣꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯂꯨꯏꯁ ꯉꯁꯥꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ऑफिशियलसिंगसु चरुगाखी स्टेट लेवल अमदी डिस्ट्रिक्ट लेवल पांथोकिबा कंपटीशन दा फक्थोक यामना पुथोकबसिंगदा मना पिदुना इकाई खुमनखी एग्रीकल्चर मिनिस्टर अब्दुल नसीरना फोंदोखिबदा लौ सिंगुबगा मरी लेनबा थबक थोरमसिंगदा राजनीति यावना मखल अमतगी खुद चंगबा यारोय मिनिस्ट्री नसादा मरफुदरा शेयर पुथोकपदा यारकपा असि लौ सिंगुगी लमदा सोबु माय पाकपनी हाना फन लेतबना मरम ओइदुना तौबा ngamlamdaba kaya hojikti district officer singi thakta kupna yengsinduna hakthengna thabak तौबंगम लगनी हाइकी असेंग मलौमीदा मागी दरकार ओइबसिंग खांगदोकलगा खुदोंग साबा पीगदबनी अमसुंग स्कीम क्या लौमीसिंगदा खांगनब थबक पाइखटकदबनी हाइकी लौमीना कनानो लौमीना तबना कनानो ऐसी करिगम फोटोमी येली हाइबा कालदा डिस्ट्रिक्ट टू लेजिबा हियोय पुनिमा हेक्ट लौमी ओरपा अदुना मसी पुना मसी क्लस्टर सिस्टम से डिस्ट्रिक्ट पुना मक्ता लोकल बॉडी सिंग सेमगा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ना तोंगाल बलोमी सिंग से फिक्स तौरगा थंबीना ना बाथु मतमदा थामनी से डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर ऑफिसर सिंग एडिशनल डायरेक्टर रिवीजन मखादा डिपार्टमेंट से मसी मती ऑल इंटर डिस्ट्रिक्ट पुना मक्ते स्टेट सिगी मसी मती यारिबो मखे फिक्स मक तौद्र फौदसु कोइना मसक खंबा मसिंग मरांग कायना थमननबा पोचे मसी म आई तो हंजनिंगी मणिपुर सरकार की मखादा लेरिबा तोंगान तोंगान में डिपार्टमेंट खुदिमकी 2013 की सही की प्लान की सेंफम दगी सादिंग तौकिबगी रिपोर्ट था खुदिंगी तांग 10 फावगी मनुंग पिखलकनबा खंगनख्रे प्लानिंग डिपार्टमेंट मरी लेनबा ते डिपार्टमेंट सिंगदा थबक असे पाइखलकनबा खंगनखिबनि हाइना ISTV न्यूज ता फंगबा पाव अमन हाइरे हिरमसिंग मतंग मणिपुर के चीफ सेक्रेटरी यावना प्लानिंग डिपार्टमेंट की मरी लेनबा अथॉरिटीज सिंगना मेपम पांगथोखरे 2013 की ओइना इंप्लीमेंट तौरिबा डिपार्टमेंट सिंगना रिलीज तौरपा याबा सेंट्रल शेयर के सेंफम सिंग मतंग दरकार ओइबा इंफॉर्मेशन पिखलकनबसु खंगनखि लोयना एनुअल प्लान की मखादा अपडेट तौरबा प्लान एक्सपेंडिचर सिंग सांग नाइना मरी लेनबा डिपार्टमेंट सिंगना प्लानिंग डिपार्टमेंट दा पिखलकदबनि हारि खनबनुदा एनुअल प्लान के ओवरऑल बजट एस्टिमेट सु पुथोक्तुना खनगी सेलिबा सेनमा से सिगोइना मणिपुर के बजट एस्टिमेट से लुपा करोड़ 5,719 रोमनी हौजिक फावदा सेंटर ने लुपा करोड़ 3,730 रोम रिलीज तौरले रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ओइना लुपा करोड़ 3,930 सेंट्रल स्पॉन्सर स्कीम के सेंट्रल शेयर ओइना लुपा करोड़ 5,000 सुपना कुन रोम सु हौजिक फावगी ओइना रिलीज तौरख्रे हारि हौजिक चथरिबा सीसी मिटा सरुयारिबा यूनाइटेड स्पोर्ट्स एसोसिएशन खुराइगी सानोरिसिंगदा मखोगी दरकार ओइबा पोलम सिंग बीजेपी के स्टेट सेक्रेटरी एल सुसिंद्रोना यंथोखरे ngasi lamlong thong manakta leriba USA ki ground pangthokiba thormaduda association ki president Y Nandabir madi athilusimu singsu saruyaki L Susindrona phongdoropada USA khuraina haujik fawda matik sabal lampang leitriba simathang sahidagi leirgani haujik fawda USA na paba sanroi kaya puthoktuna mapal lebakta thabak to yauri loinana Manipur ki mingset proper sauna mateng pangli haike बोलक चाहिए सोदना अखोई फिल से सानब यारनी मधु यार अखोई यूनाइटेड स्पोर्ट्स एसोसिएशन से अखोई सोदना अफब अखोई प्लेयर मैम हेन पुथोरकनी है आशा से मैम पुनः पाजल अखोई अफब स्पोर्ट्स मेन मैम पुथोपद अखोई मतेंग पांबियो सोदना अखोई यूनाइटेड स्पोर्ट्स एसोसिएशन से चाउनब की साइड अगम मतेंग सोदना पांगनी Zelianong जाति की मसक थोपल लुफ
full length cultural organization ge founders singna amu how kiba November kungani pal da major khol community hall da found kiba mifamna lobasi amu ana hengat hanaba haina warep lokhrahari All Manipur Football Association Sinduna Kumalampa Artificial Turf Ground da Housing Sathariba Junior Boys Inter-District Football Tournament ki matangda Istv News ke sport journalist and Boya digi report ma District Sports Association Sadar Hills Kuntare Suba Junior Boys Inter-District Football Tournament ki final sangkhre All Manipur Football Association Sinduna Kumalampak Artificial Turf Ground da team tarena group ani thona khairutuna tha sigi tang kurumduri ki satharkhiba Kuntare Suba Junior Boys Inter-District Football Tournament ki ngasi sanki ahanba semi-final match da District Sports Association Sadar Hills na District Football Association Thawal goal taruk sinoda maithei biduna final sangki bani District Sports Association Sadar Hills ki mai papugi goal sing adu longwin hong na match ki 35 suba 93 suba amadi apiba matam gi ahapa minute anida goal ahum sanki naiboi thang na match ki 13 suba amadi 58 suba minute goal ani sanki atopa goal aduna naikho sang na ahan ba haki apiba matam gi ahapa minute amada sanki bani match asida District Football Association Thawal gi ais thoithoiba bks amadi District Sports Association Sadar Hills ki mango hauda center referee na yellow card piduna warning tauki mai balaba District Sports Association Sadar Hills ki coach Ruhikandana team matau karam na preparation tauki bi habi matang habi aikoina hana district ki oina angang chingche hana prepare mamang digi tha amamoki mamangda sum prepare tawba hujabani aduga aikoina aduga si amuk play it as tournament si sau yam final match lawga ngamgani habigi thajaba lebibra amasung kai karma mong da tapi tambigani asida Imphal West ki leiriba dakoi gi player sing maruina haibada makoi da India gi angang tare ni pan yaw bum maram moidana ekoi sanabada kala kalapti sanagani adubu ekoi na kagani haiba makti ngamde adubu ekoi gi na apangba nahan haukiba mamangda miss pass kara taugiba haidi goal oibi aba khara oi hogdaba adugumna oidaba taragadi ekoisu kaba yaba gi asabakti leigadrana khalle tournament asigi ani suba semi final match hayeng ayuk pung 9 makai taba matamda District Sports Association Bisnupur amadi Imphal West District Football Association ga sanaragani December ki tang taruk ta pangthok kadurba Home Guard ki foundation day da Supreme Court na ruling bi kraba Home Guard ki tolof State Police Constable amadi IRB ga manahan gadabani haibu wafam Chief Minister na longthok pinaba Manipur Home Guard Employees Welfare Association nami en singsilakli ngasi khuratung na pangthok ki ba pawgi mipama mada association na President Y Mangina pangthok ki da Home Guard ki tolof State Police Constable natraga IRB ga managadabani haiba se Supreme Court na sahi asigi March ki tang 13 da ruling bi krabani ruling aduda tha hungi manungda state natraga union territory singna thabak oina pangthok kadabani haiba wafam yorbasu Manipur gi oina di namsinduna thambiri hiramasi matang da association gi maikai digi Manipur High Court ta wakat ki basu leikre kariguma wafam asi lokthok trabadi December thamanung da association gi members sing general body meeting pangthok laga kari khongjang sanction gadagi haiba laptop lagani union ministry da su aiba serol piduna taksil lagani haiba loina na tolo picture basu thabak yamna seasonary ba personal sing asigi PDS ke item sing sarkar da haijabadigi piba hogduna yenthok le adubu member listing ni sama marfutara taru leibada sengquintan kun khak pirakpana konadabagi phibamda leire personal singi phum thokpa sakthung mapung phana pibiu haike Rising Day ki mangoi nana adugi numit aduda aikoida pirani haibagi ayaba se lauthok biyu masi lauthok pidragadi December tha jigi 2015 gi December tha loidringaida achauba Home Guard Association asina sillaga Home Guard members in the upon the general body meeting a Makauraga, Makata, Bakari, Tabak Sanction, Gadage, Hibasi, Aquina, Kanana, Banumit, Amakway, Lepsa there. Hada pangthok kiba thamai banamadi thongju kendru gi marki mikhalda BJP gi mirep na mai palpa si center na yamna lumna lowe magata na pangthok kadaba civic body election singi matangda khanana ba veteran politician ojoy amadi hana DGP oramba Y Joy Kumar bu BJP gi Manipur in charge Parhat Singh Patel na Delhi da kaurok le hari ngasi nawrem thong leba Y Joy Kumar gi yumda pomi sing unaba ma da man wafum si phongno khimani amuzu isu telephone torki mara telephone da amda nabani na hariba by election ani sida yam chawur role torki nabani isu gate bordo madu ad su ta bani mayam deba BJP gi senior level leader sing kasinda adu
noi na sa animak kaurga personally introduce hoga nabani mutang su nabani su unani ngi aduna moi MLA anina lakpa tangom da lakani haina ma here tangom sida nabani su laktabi yadi soidan lau aduga mayam sida introduce hoga nauna sigi tungi kogi BJP gi 2017 gi emama tamaga masigi BJP gi semgat saga presidensu noisu tanaba khonaba tonuna bala o haina sumai tona takpirki KCB Porai Maintain Reamster Nurse Samatal Lobi Thima Tamlamadu Comtole Haina Lofasigi Publicity Secretary Malingwanba Maintain Serolama Kanglali Lofasina Department Sigi Amotpa Sengdopi local Kong Tangamo in a Lufki finding group Kanabo Operation Mangal Special Timna Kumna Tigaluba by Sarkar Ministry of Health Deputation the Tarpa Deputy Director Y Rajendra MS Dr. M. Amubamadi, Director Dr. S. Ritana, Kariguma Makalamati corruption to the Masago is a Patadok Tuna Ramspu, Saukat, Kongtang Lomda, Salambadagi, Hana Tamlamba, Atimadu Handopan Harry. Amoramda Central Manipuri University, Tika Toba, Ramai Matata, Atimatamamba Dusu Komto Lehana Serolasina, Palakli. All India Panchat Parisat ki National General Secretary Oreklaba and Mohendro Bu Okpagi Tormamangasi Imphal East ki Panchat Bhavan na Pangthokre Tormaduda Manipur State Panchat Parisat ki President and Tombi Imphal East Zira Parisat ki Adhyaksha P Bimola Imphal West ki Adhyaksha Y Dasumati Amadi Pradhan Singh Susurga ki Manipur State Panchat Parisat ki General Secretary T.A.S. Bubol Singhana Pungtokibada Nauna National General Secretary Oreklaba and Mohendro Ase Manipur State Panchat Parisat ki Advisor ni Awangnobu Lamdamdagi National General Secretary Orekpa Mana Anisu Oire Lamdamasida Oiriba Panchat ki Pibam National ki Thakta Pukatuna Kanganba Madi Anoba Tabak Torom Kaya Lamdamasida Purokpada Sobo Todang Lorakani Habi Taza Fondoki and Mohendro no Fondokibada Manipur State Panchat Parisat ki Tabak Torom Singh Sakangduna National ki Thakta Makata na Tabak Pangthok Naba Kangalakpan Hari Niti Ayog na hiring sila makha taki hongkuda bani village plan to block plan to district plan to state plan to aduga national level de yorobu na koi darkar laiba puda maktu utpado madagi document yolo paisa di problem nati hai madadi planning commission ki member mayam singsi yam chawi Montek Singh Aluwalia na Planning Commission की Deputy Chairman और बसी Minister of Cabinet Minister के रैंक भी रखा कोई की Chief Minister कुंबा न चट्टो मतलब दा मानवा में सुम मागी मथक थोपदों ने एक तो बसी नरेंद्र मोदी ने याद दी आई कोई की elected में न चाहूँ तो बनी Chief Minister के Council में लेके नहीं Zonal Council लेके नहीं Chief Minister में हम सिर्फ सर्व मधुन कोई भी लुसिंग को एकदम नहीं ना प्लानिंग कमीशन के हाने मेंबर लेवे सिंह तो लोग लोग तो लोचलक पतंग सिंह मुरु पाव अमकन पिजरी लव सिंगु बगमरी लेना बथबक सिंह द सेंटर न सादा यांखै पुथोकलम बदु सादा मरफुतरा पुथोकतुना मणिपुर की लोमी सिंह द हेन खाना फंगलगनि हैना एग्रीकल्चर मिनिस्टर अब्दुल नसीर न फोंदोखै हौजिगिदि एसटीवी न्यूट्रल पाव पतांग स्लोजरे मे ताबे पुरम पमुखना खलदरे